Tere tulemast kogumispäeviku videosarja, kus me vaatame, mis on inimestel rahakotis, lootuses leida sealt korrelatsiooni inimeste tarbimisharjumuste vahel. Mis mõttes on ju korrelatsioon rahakoti sisu? Kas rahakoti... Rahaasjade teabekeskuse juht Kati Voomets ei saanud aru, mis selle lause point oli. Et vaadates rahakoti sisu, kas me saame tõmmata võrdusmärgi inimese käitumis- ja kulutamisharjumuste vahele? Vaatame järgi! Mina olen Kristjan ja täna on meiega Swedbanki rahaasjade teabekeskuse juht Kati Voomets. Tere! Ja see on Kati rahakoti. Sina raha. No mina alati üritan hoida väikest summat sularaha endaga kaasas, sellepärast, et jätta ikkagi jootraha teenindajatele. Aga rääkides ja mudides teiste harjumusi ja suundi, siis kuidas on sinul endal olnud siiski asjad rahaga? Mingi pädevusaste peab olema saavutatud selleks hetkeks, kui julgeda tulla teiste ette? Juba väga noorena ma käisin tegelikult tööl maasikaid korjamas, erinevad degustatsioone tegemas, kui võtta need töötamiskogemus, siis ma olen üks 17-18 aastat seda juba tegelikult ja sealt mul kuidagi tekis see mõtlemine, et kui midagi endale tahtsin osta midagi suuremat, siis ma alati nagu arvutasin selle ümber sellesse tööaega, mida ma siis reaalselt olin panustanud. Kas see ost nüüd on seda väärt, et ma peaksin näiteks 5 tundi maasikaid korjama või mitte? Kuupi kaart, mis see tähendab? Elad poe peal või all või kõrval? Ma olen väga usin e-kuupi kasutaja. Minu arust on üks parimaid säästunippe, et see aitab nagu ette planeerida esiteks nädala menüüd, teiseks vähendada emotsiooni osta, et ma ei lähe poodi ja tahan sealt näiteks haarata mingit snickersid endale. Kõik see muusika, mida kauplustes kasutatakse. Nad tahavad, et sa veedaksid seal poes võimalikult kaua aega. See on selline nagu mõnus, pigem natukene aeglasem. Et soovitatakse isegi minna oma kõrvaklapid kõrvas ja poodi, et sa teed mingi oma muusika saate, ruttu need ostud ära ja lähed sealt ära, mitte sa ei veeda seal aega mõnusalt riiulite vahel ja mingi erinevad kaupa uurides ja samal ajal ka seda korvi pannes. Kuidas sa siis seletad ära, et miks sul ka veel rimikaart on? No minu arust kõike neid sooduskaart tegelikult tasub omada, seda enam, et see tegelikult on omamine on ju tasuta. Üks põhjus, miks me väga ei investeeri, et kui majandusteadus nii-öelda traditsiooni eeldab, et jah, inimesed ratsionaalselt, nad saavad aru, et pensioniks on vaja säästa, siis noh, tegelikult miks me seda ei teeks, sellepärast, et meil ongi omad emotsioonid ja me ei suuda ennast ette kujutada, et me oleme kunagi 70-aastased ja nii edasi, et see on mingid omad nagu põhjused taga. Inimestele, kes võib-olla ei tea, kaasaratud mina, mis ma kutsun kõik inimesed inimesteks, aga anyway, et kas kolmas sammas on sama, mis väärtpaberi portfell? Ei. Seda ma kartsingi. Suuremas mõttes tegelikult põhimõtteliselt on, et see kolmas sammas seal on erinevaid nii-öelda tooteid ja võimalusi, kus sa saad valida, et milline fond sul täpselt seal on, millise sisuga nii-öelda, et väärtpaberi portfell iseenest on nagu natuke laiem mõiste, et sinna võib kuuluda sul erinevaid asju rohkem. Kust alustada, kui ma tõesti peaksin tahtma tegeleda investeerimisega? No alustada võiks tegelikult sellest, et mõelda, millist tüüpi võib-olla investor sa oled, mis on see riskitaluvus, et kas sa suudad sellega nagu elada, kui sul näiteks ühel päeval aktsiahind on 100 eurot ja teine päev sul on 10 eurot, et kas sa suudad sellist riskitaluda ja siis alles teha need valikud, et väärtpaberikonto kindlasti, investeerimiskonto kindlasti ja ma olen ka kolmas sammas, täna veel riik väga hästi seda nii-öelda toetab, et ta tagastab sealt sisse makstud rahalt siis tulumaksu iga aasta. Kas tagastus toimub sulle tavamaksekontole või sinna kolmanda samba? Jah, tavakontole, siis on tegelikult nii-öelda ideaalmaailmas, siis võiks selle tegelikult panna tagasi sinna. Et siis hakkab see liitintress seal toimima. Mina olen kuulnud, et sa lased tellida ka mingid statistilisi uuringuid Eesti rahva nii-öelda käitumisarvumustest, säästudest ja muudest asjadest. Mega kallid on need tihti peale, palun, et äkki sa siis nagu avaldad ka mõne väikse infopügala, mis sa oled teada saanud kõige selle aja jooksul, mis sa oled töötanud ja neid uuringuid lasnud teha ja lugenud neid. Kui me vaatame näiteks Eesti Panga statistikat, siis sealt selgub, et eestlased on kõige aegade kõige rikkamad. Et hoiuste maht on rekordtasemel, just kui selle järgi me vaatame, et kõik elavad päris hästi. Aga need uuringud ongi näidanud, et tegelikult üle poolte peredest tegelikult on päris tihti raha hädas, et elatakse palgapäevast palgapäevani. Sääste on väga vähe, et ütleme, alla 1000 euro on selline säästude määr ikkagi enamustel inimestel. Et see statistika tulebki siis sellest, et osadel on 100 000 eurot, 200 000 eurot, osadel pole midagi, siis sealt tulebki see keskmine. Uuringust on ka see välja tulnud,
et väga paljud ei pea eelarvet just nimelt nagu ei kirjuta asju üles, et kõik ütlevad küll, et jah, ma muidugi pean eelarvet, ma tean, palju mul palk tuleb, ma tean, palju mul kommunaalkulud enam vähem tulevad, aga see kõik toimub minu peas tegelikult. Me ei suuda neid asju nagu meeles pidada. Kui meil kirja pole pandud, siis me ei saa seda analüüsida, et okei, äkki ma see kuu kulutasin millelegi liiga palju ja siis sealt pealt ma ei saa teha ka nagu edaspidi neid otsuseid, kust siis vähemaks võtta seda. Kui tihti peale räägitakse keskmistest palkadest näiteks, kas äkki me peaksime jälgima hoopis mediaani? Mediaan on ilmselt selles mõttes ikkagi realistlikum, et see näitab, et pooled saavad sellest rohkem, pooled saavad vähem. Et selline võrdlus ja pigem võtta võib-olla selle alusel. Okei, ja viimane küsimus, esimene laen. Õppelaen. Ja selle ajal ma ei saanud vist väga hästi sest aru tegelikult, et millega tegemist on. Võin kinnitada sama. Olin väga happy seda võttes ja väga segasuses seda tagasi võttes. Aga aitäh nende lahedate vastuste ja omapoolse informatsiooni eest. Ja teadke siis järgmine kord, kui veinipudeli leti järjest olete, et keskele on pandud just need, mida nad tahavad, et te kõige rohkem ostaksite. Aitäh, Kati, ja ma loodan, et sa lõpetad selle ülikooli ilusti cum laudega ära ja jagad meile seda rahatarkust ka edasi. Jah, teeme seda. Säästmine massides. Massidesse! Ja investeerimine on järgmine. Investeerimine on suurem tähtsad asi. Ja jääd säästmist ja investeerimist ka teile, kallised inimesed. Ja kohtume siis juba järgmises episoodis. Selles episoodis auhinda pole. Auhinnaks oli Kati Voometsa tarkus, mis tuli teie nii tasuta. Jääd suvel!